Cerok tok pen nile tum APSLC di pu ele committee article yon pin ke hot teng pen tarik cap tebon sita ahut pen ahut nile tum tarik cap pene program ching thang lok la pen ke yang parta pene program pen ajok bude bude pulote tarik crazy sini tum andaita idola si pinita tarik crazy lo sila so yugti pa melong nang tum nang kidun pen lahai nang deng tu pot nang curu pot piklo media topan la si pini ni tu ngeceng wai pon ke la hello non ni tu member ajar tum anya kong ka vi penajok financial ko pene economic crisis la pena kisung penajok ni tu elia long istong ke kom penajok si non ni tu maku ke paking tu si member ke pabat tu la si sisi financial long ni tu sisi level women wing pen youth wing pen bang ini la pen parents body pen bang cap bang kepi la so ini tu member ka hang pon tu la so mai lo ching wai pon athike la pen ang parta ni tu non nang li tang lo ki wang yen ning kan ding trok center APSLC center committee foundation dia panda ching wai pon lo la si rotation system lo ki chenga hot kubi lo la pen puthot aru ye bangke aning kana bangke nitum ves pondo la pen tukidam tanga ning kana bangke bogajan LCC di pondo la si nono bangke aku dak dipu LE pansi nitum hanang sanoi lo la si nitum pini teng pondo la sota la si non ke bangji anda sonde ani center pana sonde ani bangke nitum dak dipu LE yang kangsi ki biadi menga non tim chingwai vela non next ajek lo ju tibalong sini tim extended son phapon po la daksi ni tim chengwai po par 6 si adim maklong thik pon po la solo tik mangke lo la si la penang part ni tum asam opposition party tum an ni tum aphan APSLC fan ki hangdu centrally la si ni tum la haya akuta ka chengwai pon lo la sa so chengwai alam thita ni tum chiparai pon lo dak culture troop kadu ka vita dak local lo hawar ghat pen di ko LA committee si seperti dunia atir egene ang aja kong nang pi lolas la kado wetala ni tum chingwai ponsi non ni tum cisik cidang punya ponsi la kado pan ti pon la hello la si halada kado we sia district pen ni tum bang harus chok bak amri participant du nai puse pulo la si la sub la almost 10 pen sini tum basi mo hum ci tik po la son sini tum dak pin ci parai pon la hello ni tum la tarik ke thom non juang dia cek tu la ke hadak bu hatia long sa meeting particular position tum an convention son si hang pon la si la ne tum pini chingwai athia mo ka ke la pan ne non mang ne tum ma Elias secretary de lo la lang li thi ni thulang ne pon po ini kan juji dum ulote just ini Tang te nang litu mahin pen lanon jong alam ki putak pisi puji mingkam ke thom also pan cholang rema putak nang litu mahin pen pisi puduning tung nilitum APHLC di fuel A koye hin benang ta kana keru pipar pigo la nalitum nakarju lam thela hello nilitum da biota long je ningkan krege thom anim sopi adu ko be non si ching charlie school along charlie dun bom pusi tum biota long la pen hala bakso also pan nut ba edonaham dituniki BGP along ke claim usinut biota long cholang rem det kolam ki aputhar ko lake jok le claim se tame sodak pe nakang sai bangke iponangji athema lake kopene political party pen kopene party anong junodak ko henten ko bangkalira ahok pet akang sai pi vek nangi ubang sini tu bangke ipudun kantung lapen itu mah dabdi lah hello itu mah kehang lah hello itu mah songin jog le cuma thasa tamila dake party alam papu papu phide nahi
lapen parti alam men apo lapan itum parti anong junuda apo posi itum kidib nai alam an bang dibdun joy nai pa bang kali nai atema ahok akang saisi arangli tumapan jitu niki ke pubek ahem tu na tumapan ahok akang sai pen itum jitu niki hasti ke pubek nai bang apan hasti pina lah hello itum kipu bang tu bang Nang o tum mga pu DNA test ning tu la so puthak nang hin isi phatla. Oh DNA test si lage kenangi. Atema non DNA test awe pin ben yong si kupulon na ke chini podi. Lasi ala DNA test lo pulote lake komat abang kuma abang pima lake klang dak pulogi. Ahok hala dak se ahok akang sa herak si longpu. Jong si hala di nona bang itu tenglong olah dak ke sara inu di ingkan toksike berake ton pan inu dak ke sara pan si inang pon lehdi. Kami muni tu majak tum inang tum pulo de DNA test pen pulo de oito ake sara hai muni ba hem de du kuma tum au sumar hai muni ba supo bang ta hai muni dak bang ke tum klar dak kalam chini pu. Nasi DNA test dong si claim lo pulo de la bang ke hala dak si ahok akang sai itum chini ji. Lasi ahok a result bang itum plan dak terlong ji. Lasi ahok lo la bang ke itum insai pemenang ji. Da political alam we politics alam pedunang ne bondak lason dak ke hala so pan matha dam sena. Di ape putum han matha dam sena family tum pa. Hala tum bang ni so petek nang ku pensi bang hem ki bidun pen lo ke pacarli phansi nang ke toy dun bodi. Ni tum kar julong rason. Ante halasu api apotum amang keheman ke lake hadasi pa judkok lo kende. Lasi lake chok chipik lo, lapen lake kehenu pika kam lo, aposi lason abang pu, lason atum apana bang ke itum sodak pen insai ni aron atum administration atum opchip ni lahelo. Lapen nani tumahin pen PGR puthak ke song apan kecing vai pon lason padupon ma PGR puthak bangke ini tum kidam tang APHLC amahang ke tek ahut pendam ini tum ke nang ke song bomang bom lu la non ben ini tum PGR alam ke song kali APHLC amahang ke patek APHLC ini tum election ka danang kokta nomor 1 utar list penamen kang than kici ke betom phan nomor hini kela encroacher atum phan aron repen long le phelang nang charai thi atum phan bugen ini tum ke ha 2019 pen pini anan itum ke Hong Kong lo lagi non thegam long lo ini tum Karbiang Long Autonomous Council kacari atum ajat a claim hai hi latum lapen non atum PGR jong hele tum hang taram sedar atum claim klik lagi latum la council ke do atum athema ku pulo hai kaman bang khoi de ji i non ke chana ling se tame hala ke chi ke be tum se la tum si bang la hai kaman atum han ching kipo hai kaman me se da Karbiang Long tim Karbiang Long tum han bang ot che gi gen de i lasi tim Karbiang Long da bidi ki jut ong se la high power to ho pini ni seng thap seng khru le la a hok lo lagi pi high power se na lang election high tang de laku high power bom na lang ma already public ke itum votes jok pen alang tum han elected eloke lasi ni li tum ke chini pe melo lake APHLC tum high he tik ke lake jong he high power le alang tum seng thap se tadi la tum ke long ria pan ke la tum kem dut high he laki la hele lasi PGR alam makin itu ke la pini pena pele itu kace song kali itu makace song lake ni tum ke lake ha 2019 pen non anda la pen ni tum APHLC se haiti ke lake ni tum ke lake ninje bom pol pen ce song bom si ari sitan itu ni ke bon nang eko peni hala sohut ni tum prosesan kita ampani seherlang di tarik ko yarni ajo tarik krisir ke bajo masih administration dombang na pasik sagi pudi halada kadu kawe CRPC 144 lahai da bilos da ni tum proseson nam kopi polo kace song itu malong le phelang jok nei bu na po nasi la hello la si nang itum aphan ke pachini dak alam the la hello
just semet PGR kan non happen kali ha 2019 menon ani ni tum je song wang bom lo etala tum claim kli la se amud lambang la lamut pe lambang ke election high nang ji la thei long ria phan ka cherai kom ji pu a party la APHL se tum ke higher ni hode ke higher ni penamasi nang tum lang no kar biang long isi ke chelar pun nang tum thek long ni la